Кӑҫал Чӑваш Енри пилӗк ҫемье ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденпа медале тивӗҫнӗ. Кун пирки калакан хушӑва Владимир Путин президент алӑ пуснӑ. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ кашни ҫул ӳсет. Паян вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе республика Пуҫлӑхӗ тӗп пулчӗ. Ача ҫуратса ӳстересси пысӑк яваплӑх, тимлӗх, юрату иксӗлми пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ чӑвашсем мӗн авалтан ача ӳстерессине мала хунине каларӗ. Паян та вунӑ-вунпӗр ача ҫуратса ӳстерекен ҫемьесем те пур. Вӗсем пуриншӗн те тӗслӗх пулма тивӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх та пулӑшать. Виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑнхи ачасемшӗн ҫемье амӑшӗн капиталӗсӗр пуҫне 100 000 тенкӗ тивӗҫет. 4000 ытла сахал тупӑшлӑ ҫемье кашни уйӑхра 7000 тенкӗ илсе тӑрать. Анчах пур ыйту та укҫа-тенкӗпе ҫеҫ ҫыхӑнман. Тӗл пулура ҫӗр тата хваттер уйӑрасси, коммуналлӑ тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӗҫ. Сусӑр ачасене ытларах тимлӗх уйӑрасси пирки те каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.